RVA ngai kong it thuzui u le nau, nu le pate, tuni i lungngaih ding lungdamna Lai Siangtho pen Mate a lian 17, a neu 10 panin ah 13na sung ahi hi. Topa Jesu pen melkikhelna mual tung panin ah nungzuipite tawh hong tuaksuk kik uh a, lampi ah nungzuipite in a theihnop thu pawlkhat Topa Jesu kiangah hong dong uh hi. Topa Jesu in zong amau theihnop thute limtakin ah dawng kik hi. Nungzui i cih ciangin a theihnuam, a kan ahih kei leh a sin cihna hi a, Topa Jesu in nungzuite in ah Topa Jesu nung a zuihna ah a mawkmawk a zui hi loin ah, ama thu a theihnuam, ama thu a kan le ama kiang panin ah thuman thutak a sin sinte uh ahi hi. Tua hi zah khatin tunin zong nungzuipite in ah Topa Jesu kiangah, tua ahih leh bang hangin Lai Siangtho siamte in ah Elijah hong pai masa ding hi ci uh ahi hiam, ci-in ah dong uh hi. Hih munah Elijah i cih pen Lai Siangtho Lui sungah prophet minthang mahmah khat ahi hi. A minthanna a hangin ah amah pen Pasian tawh direct in a kiho thei, Pasian in ama nasepte a muhte a pakta, a paktat mahmah khat ahi hi. Tua ahih manin leitung sihna tawh amah kisawhkha loin a hingtangin vantung gamah a laktohpa ahi hi. Tua bangin a hingtangin vantungah a kilato a dang khat om lai hi. Piancil sungah Enok a kici mipa hi a, amah zong leitung sihna mukha loin ah vantungah a hingtangin a kilato ahi hi. Tua leh ute naute, Elijah thu tawh kisai-in ah en le hang, prophet Malakhi in zong, en un, a lian a lauhuai Topa ni hong tun ma-in note kiangah prophet Elijah kong paisak ding hi, ci-in BC 500 kim pawlin a genna thu Malakhi a lian 4 a neu 5na sungah i mu thei hi. Tua manin Jew minamte in ah hih Elijah hong pai kik takpi mah ding hi, ci-in ah lamen uh hi. Messiah hong pai ma limlimin Elijah hong pai kik ding hi, hong kilang kik ding hi cih pen amau i sanna ahi hi. Lam khat panin ci lehang Elijah hong pai masa loin Messiah hong pai ngei lo ding hi cih pen amau i upna ahi hi. Ahi zongin amau i theihkhak loh thu in ah Elijah pen tuiphumpa John lim le mel tawh hong pai khin ahi gigena thu ahi hi. Topa Jesu in a nungzuite kiangah na khempeuh a bawl pha dingin Elijah hong pai masa khin takpi hi. Ahi zongin mite in amah thei lo ahih manin ama tungah a ut ut un bawl uh hi. Tua mah bangin mihing Tapa zong bawlsiatna thuak ding hi, ci hi. Hih thu a gen tak ciangin nungzuipite in Topa Jesu in ah bang a gen nuam hiam cih thei pah uh hi. Elijah pen Elijah lian in hong pai nawn lo, tuiphumpa John lim le mel sungah hong pai khin ta. Messiah hong pai nading lampi sialin sehnel gam sungah kiko-in kisikkikna thu genin Jordan gunah mi tampi tak tuiphumna pia hi. Tua hi napi-in amah pen Jew minamte in ah Messiah in ah na sang lo uh a, amah pen Topa Jesu i lamsialpa, mataipa ahih lam zong na thei kha lo uh hi. A kitheihmawh bawl zong hi thei kha ding hi. Tua ahih manin tuni-in Topa Jesu i genna ah hihte in ah thei loin bawlsia lai uh hi, ci hi. Ute naute aw, tuni dong mah in ah hih Jew minamte in ah Elijah hong pai nai lo mah sa lai, hong pai nai lo mah in ah sang lai ahih manin Jesu hong pai khit hangin Messiah gumpa in ah sang zo nai lo hi. Amau adingin ah Christmas cih om thei nai lo hi. Ahi zongin ute naute, ei adingin ah ahih leh tuma kum 2000 val hun lai pekin Messiah gumpa hong pai khin. Ama i hong paina pen eite in ah kumsial kumsial in ah Christmas pawi ni in ah a muak kikkikte hi hi. Tua hi a, Ei a dingin Elijah zong lamet et kul nawn lo, tuiphumpa John zong lamet et vilvil kul nawn lo hi. Amah hong pai khin, amah hong pai nading lampi hoihtakin sialin, amah hong pai nading lampite tangsakin, mualsangte ngiamsakin, a komte vukin, eite lungsim sungah tua naungek mun pia hi peuh lengin ah, eite i kigingin ahi Christmas pawi limcitakin ah a muak thei, a bawl theite i suak ding hi. Eite khempeuh Topan tua Christmas pawipi a muak, limcitakin a muak kim thei dingin ah thupha hong pia kim ciat ta hen.